Sari bakunzi ba Tarisi Sopo Minister nk'ibisanzwe nkuko mubona uyu munsi ni umunsi udasanzwe ni umunsi nakubwiye nawe urabye ucubona ikiri ku mutima wanje nikiri ngahe kuri Chanceline Star Hotel ya nkuko mubizi ni kakazi turakora iyo turi hose uri mu mahanga uri mu gihugu ikibeshaho umuntu no gukora kandi akifuzwa na bose namana bibabwiye so uyu munsi rero turi kuri Chanceline Star Hotel mu buryo bw'uko turi gushimira abafanzi bacu abakiriya baza batugana kuri hoteli navuga nuko bashimira cyane kuko ntaco mudakora ari nako karyo ngiye kubabwira ko hari intambwe ndi twateye kumva zuko mwadufashije mpimiriza nabandi yuko bagomba kuza bakagica bakoze kugira twifatikanye so nkuko mubibona uyu munsi Chanceline Star Hotel yateye imbere ya nkuko mubibona tuva mu bwiza tuja mu bundi ariko karyo uyu munsi sinomura ko nabikubwira gusa urabona birashashaje kabisa Chanceline novuga no mwana w'umukobwa uri mu bakozi no mwana w'umukobwa uri mu bakozi afise nabamushigikiye kugira arusheho kugira iterambere rimwe buri muntu wese yo kwifuza ariko ikibizana byose no gukora so ariko karyo rero nakubwira we muntu utaraza kurara muri Chanceline Hotel Chanceline Star Hotel muntu utaraza kurara mu ngaha urahombye inyungu nizaca abanyakinama navuga abanyabujumbura n'umuji wose ushaka yasimba ni hafi akabasha guteza imbere umuntu wiwacu nakubwira ko Chanceline Star Hotel nubwo iri gukora boss wayo ntabwo ari ngaha ari mu gihugu cyo hanze ariko yibuka iterambere ryo mwene gihugu ari wese kuko ibi bikorwa yo bije ngaha mu gihugu cyacu ni inyungu kuri twese biradushikira na cyane cyane ko na nyakoba mukuru w'igihugu yamavuga ati aho uri hose uri gukora ibuka iyo uva haranira iterambere ryaho uvuka kuko ngo utazi yava ntamenya ni yaja so ariyo mpamvu rero no kubwira ko turi kwishimira ko Chanceline Star Hotel yateye imbere mu gutera imbere atembeye gute banyakinama ndababwiye ko kugera ku isaha ngubu habonetse kwa sere igiye kuzozera bafasha sinavuga abanyakinama gusa ndavuga abanyabujumbura mwese iyi ni inyungu y'umuryango ayo mpamvu tugomba kubyishimira tubwira n'abakiriya bacu mu bandanye kwiteza imbere kubera ko ni inyungu z'uko Chanceline Star Hotel yironsa abakiriya ibivamo mwabibonye iterambere rishitseho niri ntacu tuzokwigumizamo ni ku nyungu za twese n'umuryango ndabakunda cyane nk'ibisanzwe murabizi ntaco nzobona ndeke kukivuga ikibinzo kivuga ni kiza nkivuga ariko uyu munsi byo mbonye birandenze ndibaza mu mwanya turaza kujamo imbere turabe mu mashambure turabe uko byifashe hama muntu uri Bujumbura ukwifuza guteza imbere uyu mwana nk'umuntu uri kubikora neza nubwo atari hafi iterambere ryawe niryo terambere ryiwe kandi fasha nayo warafashijwe byane nama mvuga ngo fasha nayo warafashijwe kuko nimba yibuka akagura ikwaseri nk'iyi kaza kudufasha urumva ko igihugu cy'u Burundi aragikunda cyane urumva rero ko biri kose no kumwifuriza iterambere natembere nk'umuzinga agenda yimubwiye ndabakunda cyane nk'ibisanzwe nubana nanje uraza gusobanukirwa ibirenze ibi ngibi naho mukanya ngira ntaco mutabona ibyiza tujye tubivuga nk'ibyiza ahantu harabereye ijisho pe harabereye ijisho banyakinama nkuko nababwiye izi ni inyungu z'umuryango ejo canke ryejo iterambere ry'ikwaseri ndibaza ni inyungu yacu ni inyungu ya twese ariko se utarasohokera kuri Chanceline Star Hotel sinzi kabisa urumva uri kutubanira kandi inyungu z'umuryango ni inyungu z'imiryango banyakinama ndimvira ko nawe nimba ku mutima uri gukorwa ku mutima n'iterambere ry'umwana raba ico ukora ubu mukiriya wo kuri Chanceline Star Hotel kuko n'umuteza imbere uzaba umufashe mu mugongo kugira nejo abandanye gukora ibyiza nk'ibi ngibi kuko je ndi kumuraba n'uwa mbere mu gihugu kuko abenshi bajya guteza imbere ahandi ariko yaravuze ati no je nzoteza imbere aho mvuka nubwo yo bari muri Amerika nubwo bari hehe ariko ico mbere yifuza ni terambere ryahavuka ndibaza natwe turi ngaha kumushigikira tukaba twaza kugiye tumufashije ku hoteli tukabumukiriya nkuko abandi baba abakiriya bavuye handi ndibaza abantu bose bamaze kuharara sino kubwira byinshi umaze kuhashika niwe woshingire ntahe utarashika ndabakunda cyane nk'ibisanzwe murabizi neje bizokurikiranza babwira ariko gusa gutaha ikwaseri ndibaza nawe nuhashika uzovuga uko ibintu bimeze uko wabisanze ni inyungu yacu nibizozejo nzobisigura Chanceline Star Hotel ni yanyu banyakinama banyabujumbura umukiriya n'umwami ariko ntihazogira uzokubwira inkuru isimbire kuri Chanceline Star Hotel uzovuga inkuru wabonye erega
namwe wa diaspora muri mu mahanga bishitse mugashika mu Burundi, simbira kuri Chanceline Star Hotel wirabira ibyiza byaho. Ari nako karyo uzoraba ibyiza bihari ukavuga uti nanje sha rindira. Icyo no kubwira rero ni kwa gufashanya, umukiriya n'umwami tumwakira uko bishoboka kandi ntawe ugenda yidoze. Ba diaspora, banyabujumbura, banyakinama na cyane cyane mvukira za kinama, banzu uteze imbere w'iwanyu ubundi ubone kujya gufasha wakure ariko uhereye ku iwanyu. Nukuri Chanceline Star Hotel ndayigutuye. So nkuko mubibona rero aha ni bya bindi bavuga ngo utazi yava ntamenya ni yaja. Ariyo mpamvu Chanceline Star Hotel nka manager wayo ndavuga Tarcisse Hope Minister ari ubwo buryo yako ntako adakora kugira agira icyo akoze. Eske umwana wanje ejo bizaba bimeze gute, amuteganyirize ejo hazoza, apana bya bindi gurumva ngo urabona byo kuryana. Shandahamya ko Tarcisse Hope Minister nta na kimwe aticaraho ngaraba kige akinononsore araba ati ejo umwana wanje nubwo ndi ngahi mahanga ategereza gushika ku gihugu cy'amavuko. Ariyo yandirimbo rero bavuze ngo kuko utazi yava ntamenya ni yaja, ngo nihandi dukenera kugaruka ku isoko. Uko biri kose iwanyu hamari iwanyu, bavugaga amahanga arahanda. Nibyo byiza aba diaspora mukorera amafaranga ariko mugerageze kuza muteze imbere igihugu cy'iwanyu, muteze imbere imiryango yanyu. Ni wubaka inyubako ngaho, kubaka hotel, kubaka inzu y'akarorero hamwe abantu bose bayitura bakayibamo, uza uri guteza imbere igihugu cyawe cyakubyaye. Turaje mu mahanga ariko reka tuhakura amafaranga tuyagarure mu gihugu, hama igihugu kire rusheho kutubona nk'abana bacu bari kugiteza imbere, bari kugikorera. Nkuko mubibona rero ngaha ibirori birashushe, ariko no kubwira ko Chanceline Star Hotel mu gutera imbere kwayo ntabanga inyegeza. Buri kimwe cyose, inyungu zose ziboneka abanyakinama, abanyamujumbura, reka nawo mu mihingo itandukanye, inyungu ziza kuri Chanceline Star Hotel ntabwo tureka kuzigaragaza. Ari no mpamvu bahamagariye abakiriye, mukiriya ukiri hirya nino utarasimbira kuri Chanceline Star Hotel ugerageze ntibaze bakubwira ibyaho, simba wirabire nawe uko bimeze. Hama duteze imbere umwana wacu, dore ko umwana wacu arafise umurava, arafise imbaduko, ibyo arimo kabisa nibyo kwifuzwa nore wese. Navuga ati n'umushigikiye no kuri Imana ibandanye imwongerera imigisha, kuko ibintu nk'ibi bikwiye ku babyeyi kugira umwana wawe ejo canke hirya y'ejo ntihazogira n'umuntu uzomugira ukungu usanga arimo aramunyanyasa mu gihe amaze gutera imbere, naho yo bari iyo Amerika, Canada, hehe, amaze kugaruka mu gihugu, igihugu kiramwakira, dore ko n'imiryango iramwakira kuko abafisi yaje agana. Niyo mpamvu rero ngo dukorera amafaranga ariko twibuke iyo tuvuka, ngo kuko utazi yava ntamenya ni yagana, ntamenya ni yaja. Niyo siguro no bivugamo. Mbaho umwanya mubasha kwirabira ibyiza bya Chanceline Star Hotel. Ndibaza urabiye inyuma ntabwo wasobanukirwa neza iyi hotel uko imeze, ariko ugiye indani mukiriya mwiza, we mwami, umukiriya n'umwami twebwe wacu, ndakurarikiye kwinjira muri Chanceline Star Hotel. Ibyiza byose niho byibereye. Ndabakunda cyane nk'ibisanzwe, ntibagire gukora subscribe kuko ejo canke hirya y'ejo ningaruka kuyuzobona ikiganiro canje. Bana nanje nejo ndahari, no hirya ejo ndahari, kuko gufashwa n'Imana byose birashoboka. Ciao ciao.